Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have no. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusie. Omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye. Omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye. Yo menya tengalero. Unabale mangaye. Omwana bwenguko katebi omwana bwembe bangaye. No menya tengabaito. Oche tunde baba ngaye. Tengakelito ke moiwe. Indero ebondi jalira mizali mukaya kambalira. Indero ebondi jalira ayebondi jalira mizali mukaya. Indero ebondi jalira manga jalira ndero. Indero ebondi jalira manga nyakobi kondo ba mitoiga. Indero ebondi jalira ebondi ningo yaita mizali mukaya. Indero ebondi yangalisi omuzungu nere yaita. Indero ebondi jalira karadi gango mugaka nyangalisi omuzungu yaita. Ebondi ya ebondi ne risasi manye. Oh umuliro okotero gundi kwa okotero watere twenga kiyege koroni mate nyangalesi igalinge kurugubwana yenga bwana yenga nyangalesi omuzungu lenge mu district yo Nyamira. Nyamira ne ya lenge headquarter yaitu yo mu district yo bisana amenyete iga wate chi police chinkompa nande ya come from the second world war ale wata basi konyora muntu ikaranstenkira igasi enkonkru muntu mugundu trigo sambu mekabeteros bwe amagenderabe twese kitoke uchiye se bango y'abasungu bagende gwakana the coastal building Uganda railway line bona ari okonyora wikaranstenkira oko omuchari kinga you young race boy bakamega godanga kubwa nyangalesi karadia you young race boy wala amugusimo kana nyangalesi ata kubwa bono ekeraga ita young race boy young race nyangalesi ekeraga ita bantu baito ubare mari manga umugambi orenge gaye gukurukwa Chief Sakaria ngwe akabeka tatamo mugaka bwera mugaka nyatundo misali mukaya abagaka bange akabeka murata no mugaka akuma awesa mubondo yoro ngakitoko rumuntu yore mairia bantu Oinyangalesi young race young race watera utasha kumurori buri tukumwanyi muri karibu sana ime yumurori bw'ikingekero cyo mugusi ekara no kwaregania sentunde igona twajakire gore etuje kumureka na ukwanegero yo mugambi no burayi ase ensemo ya gusi asege koroge itombagambi kitwabwate ngai bagambete nake bagambi yabaise ngai bagambete nkiba korete awo abangikira bone iga toba inyorete igori tukuriare toje kurigereria igoro yo mugambi anene asorongora gusi asege koroge ito ime yumurori bw'ikingekero cyo mugusi reterana nchengoro kwa Vincent Nyanja kuna semene kiko kuletea kasirita sobongo inche murari gokoro kwa George Nyakundi omwana onelia na Charles Nyakundi moindo wonsongo mchira tino gatumba lyose okimonge abachokorori abanyaboko mukungu kabere yokoro kwa Nyamesanjwa omugusi biya sana young race boy young race yokoro kwa njengoro kumukaya Samuel Wera seito nsengera mwabosire manga tata igakuru kuboera wero yo nigaro yo nyabuto yo nigaro yo mukayo yo nigaro yo bosire nigaro yo nyakundi nero nendo mugetutu biyaga kima tubwata mugene no mwaka boli tuko nchasa mageta ngo kunafutali obale no yo nyarunda no yibochanda chinjo kichimbaliri kitarengulira ntoke mulo chinjo kichimbaliri kitarengulira mulo ejina chichiana libali inero nyambura mamenga kamenga chamusio na uri yeito ngoro to ayulete
meno kega icho raise mau abantu nangango bali baitatu bagatigara nyaura yite ndio mugambia atemete na gito ntu ichomba chia bandi mangana agazareka ya talicho baje tukui ingi baje tukui musiori yale utamba abo bono unyangule bamotanire na isero mwabo kiagiro mwana Nyakundi kwa igwaro bogambi unyangule natagete bogambi bono linde abagitutu batagete na muntu kugamba Nyakundi na nyongole nera kabika na rogo gamba abagitutu bagaso unyangule bakamuseri ku bugitutu abacha bumusocho kamero matukumake kamusocha kagenda nyachi matukumake kanyacho kagenda naura bono na musiori yakuna kia bantaba ngibachira abwate chombe uyino nyangure na bamra bayina bakungubaye ngakitogo na banta abwate chombe togenda ngo tuba uri chombe kiri agacha bakabaka litukere moga bakaso esige gaso ko urimo ndabura ngombe cyao achi bono lende siku yaso musiori akali witaba marabo nyangure batano abanyangure bakali witaba babiri teri wonjoka so watu abanyangule kuba bari guitanane musiori akari guitaba musiori kuba baisha batu bacha yango tukora bari tutame tutike cyombe cyito maega tutamya manyika bagatama cyombe kiri cyaba manyita banyene kuba batamachika bamina kukurumaya kiri cyatikalte maega kigakwe mentingiro kikaranga karukwa akire ngabo mentingiro ekorana kiri cyaba minyoka tekikaba kikagenda kikabagenda na kirocho ikigera cyakwe mentingiro abamura bagagiranira bagagisora bakabasi kinyama merere kabeko kindi cyo sambu kindi cyo yekwa maruwa kabeko okuma bokarugwa bamura bakaraya bakayigota ali baba so kwaisiko baba te babono kweto kibale mate kwa wirezi bora ko kweto no nyene tu ani kujiko ne tu aniende ya wire nere go soka ya tenera sigoro ya te bana onde tu muzata bale bono lindi bamura bagasoka kwaisiko na baba tena ntino nyangora mangaka ngaka cha musiro ya ule itomo mura tu ayigora minu kega cyo nsema wa bantu nanga yasa monjume na rayo bono togotigana nayo mugaka obora igusia nkwato ira sekretari gwate balende buna mangana arenge twachakira kuruguru ga ikasi nsemechiga gwate na kibora igwarenge asire ngomu gusine kibora igwarenge nsemo yagusi murari kanda munachaya emunwale obora ibumu gusi igo bwari go wanse tutarayiko botuchoswa igo bwari wansira nyumba umuchika so mugaka no kungoye asibali no borayi bo wanzira nyumba wama yagosoka inyumba mate ayemuntu nyarebe bunyaja mugwata bamuraba mino gabo gwate abayisomoke utyabo wama yagosoka kuri nyumba gabo bwasoka astukuruketu etuleti ekero yasokire wama yagosoaba mayiga no gwate kisokoro kyao tikarega mangana gasare kiro bukambi bwagareya wacha astokuruka maiga bukorwa maiga wamayagosoa litongo na liye abantu bari gocha abangi umubondo mwinuga litongo mangaga asaba gambi bari kurukwa 10 bari koberororo ubugambi bono bwagareire ase litongo no bukugambia egesako no ikigambiro kigesako mwaka tikagwetera buno yo minta tebire nabo yarenge igo buna sito gitutu gaiga inyise korwa una omorengani buna yarenge aiga bo gitutu twarenge kinyumba ndatebe kiraike inye inyumba entangani inyumba enene igantagete baria bategereri gose baria motoroche buna togukwana iga mumanyenga umugetutu naende nero kurukunya kundi erine rieta nyinuri omonyorete amubagete esengenja abantu batagete kumuita eigo bono akamanya kuruorora akaroranga tigatebe nga ekeratoka matuko konyora taraika metinyi kianda konya taraika akama kuruora karaba kuburingo mwana otogetaiga ngai makomokari abunanya abanyari bari abumwe gure nyankora mangenga na endo ya nyumereti omungino yo bagaeta nabona akarati nyumere igarenge kurukunga umunyari bari umumubea tarenge kurukua umubea ekero umungino yo ninanya kundi amunyumeretie obukima borobwo nigarenge korente mwayari
omobea akamanya gukana ng'oborimo bogotorumwa ababa abanto bakamobuanga nyoko rende narwete chiombe ukanyomera agoji gotorerwa obokima bw'omong'ina onde ari gakonyomeiri akama bateba ngeti ndikori bokima obwo agatanga uwe enaye tokobera chiombe chia abandu obokima bwa abandi korweria akarukwo omobea atige kobera obokima bwa abandi chiombe chia abandi omong'ina oyo akamanya korworora akarobono tiyenyomere abamuraba omonyari bari n'oyo mwabo omugitutu kabisa naende nero omugitutu akamanya kurua omong'ina oyo akagenda bono agachia karia oboko ekero aria oboko anyora oboko obu abamuraba totebe na abanyari bari bakamanya gotebana tigatorora omonto gocha kunywa seitoga ng'ato getomorore omong'ina oria akaria ekiore akagenda bweka agachikuoia omoriakari aiga nyomba origirie omonto gocha komenya n'omosubati oyo oyi orenge omogusero okorokwa osamu akamanya korwa ororo ririe enyangi yagenda yachikoba omong'ina oyo akabeka ekiore muna abasacha bakobeka akamanya korwa ororo nero orenge gotenga bosio n'abanyari barie bamokembete ng'ati gatorora omonto gocha seito gaiga rero torora gose ng'ai akomoiki moriakari oyo noyo totokomotabori tomori bagochi gocha bakanyana omong'ina otang'aine na ekiore mama omwabo naende obanyomeirie naende ore mugaise bakamanya korwa ororo bagatiga amang'ana ayo bagachaka gotengesia omong'ina bakamoikeria omoriakari baganyete na kaa nacha gotebana korwa ase tore ng'a ing'ogochi komotwara bono amatuko akona koera omong'ina narengererie naende arenge bwa amasikani naende arenge omonda ebirandi ebikondo biarandete mwaye bigakora pi n'obweri bwaye nabo bigakora pi abwate nibe nyinge sana ng'ina nyakundi omogitutu bono omwana obiare turende ing'oyo gosomenya to abantu bakona kuria ebichara tata nyarebe naye tata omubea naye tata ogeka naye wano bagatiga ng'ayaya baba n'omuya ntutiga omwana oyi akine aba oyo minto nera akine bono rende omwana obiare tubabakayari ng'a mwana onde orenge gete nagatutu bono iga agatutu osaganto karenge nankundi iga nago nyakundi rikorwera agatutu gabusaiga utari korora ng'akiga nono korora kara agatutu mutagotiga karamokia maiso inde mugokorora gute nakamino oyo omonto oyo agakina nyomba emiaka 5 ekera agosoka bakanyana omomurari babu erie gaitwa chigore chigaitwa bakamanya korwa chinyama chikorugo chia gotungora chiri chingi yabagaka baringe korente rwero bacha koria akamanya korwa agachiburi neke bari bakanyana omura monene kweli agachitereka nse yiga bono oyo nyankundi nero oyo isemo sioma gose tokoroka mwabundusi nere ise manua nero omomuro monene gekoba ng'a manua tarenge mobe gekoba ng'a bundusi tarenge mobe manua baire ekioronchogo n'omonto omobe ngokwanekere egosi yaito kabisa bono manua oyo ang'ainete bundusi omwaba abana bendemo akamotebi ng'a tata bundusi omosasa norenge isiko chinchoke nkona kuruki arenge imi kani manu manyire ng'a eng'iti nemenyeto enene sana bono eng'iti eye iga yarenge kurukwa eye chisokoro oyo bundusi ereta amanyete bundusi yagenda agaria orute igeria na mana iga ikiraria rindo rute goche eria roro eng'iti eye yarure ensa yasoire nguriria arimeire ime nandi pakira aria agachiko bono kigima iga agachiko bundusi ogachiko genda rinde ng'a okorusi eria no korutana endo koruta ekomanya gosoka kurungo okwaye okobwate keminja ingitirie gonchore keminja gocha isokorandire keminja kiria ogwaka isenga mu akamanya kuruorora kairi uri umwaba kamweri sobonge sararaga iga ogumwaka tokoroka Abraham irere omupasto mukuru akamwikige sarara rojese akamatebina togo chakengumbueke abuna obuo ninche bona yatigeri yabere bone kamanya kuruorora karwera kabumba muraba mwawe kamanya kuruorora nga bundusi tarenge omobe
Mboyo beire ekiuro njogo manwa. Kana iko pakale ruru beburu na oro. Bas no mosemo yina ore. Umuntu ekera agosire igabagotanga oyo ogosire mono. Oyo ogosire mono nuri okire mwangi na manu irongo. Nguyo okire mwangi na manu irongo. Okorire okomochoko nene mono. Wano nabo yaringe kabire ngabone hiyo. Nakia bara ibata nyumba ya kabire mbosire. Kura toka rete ikono umwe nyakundi na mwaka gawanza kwa na iko. Koja kuligere to ule matege ndikanya kuigwa. Ina osena bunduzi Manuaka mungaina. Na manuna mungaina. Bunduzi taringe mmoja. Bunduzi taringo. Manu abere kioronjo. Nchi bali kuna. Mbona bwana wapi? Oya no te van a tocar como no, oya te tocar como no. Akara como se que kama ira mungu, akama te menyao, nje menya. Bakabana magari. Wao ndio bwana nje tu arega. Teno boga. Obu kampon ke bacha soya. Kabarai. Obu gambi wose kurukarembo arengo. Ase tokoroka na council of elders. Abara yabatanga ni gusimbara byabo. Abara yabatanga ni gusiga iga. Ase se itubo gitutuga iga arengi korukwa ngagicana. Ichana nero mukogoti asaba getutu na ende nere ngokwanwa arenga ichana okure ngaya basumba baye bagocha kogenda ebano okure ga basumba baye ba ngai mogocha gochi ichana ni gari ngumu gakumya na ende uyo kumete kiombe isano nemo ni iri yobukombe uyu no mujukuro mujukuro gichana igo abuga abantu abuna baringa bagambi bone nyumbe yese bogitutwa mwagicana nero yagamba paka tukanyoruru nandi niga baringa bayaba gwatemya emia bare korakia abantu bya none mugambi yose itoga nera ngwenyi kirera igo kogenda ororo kurukurwo yeruro igaringe kurumanga murutu wabonu rindi nganyori ngite bayirinde ninde bayi oso kiendagere inde mwari ere na baringe uragira no ndube staringi ngesere baninga ngere nchifu ya nero ringe chifu ise oga nero ringo mutangani akamanya kuruora akamwerere ikero bugambiririe ngakiyo ubwaringe hereditary ware koerera ni ase bogirango ruguru umugaka nari ngororo oringe kurukugesora umunyamatuta uhiyo ringo yo mayomi uhine yaro ringo umunyamatuta lakini ekero umugambi Musa Nyandusi asoa Nyaribari igaringe kugikiania abantu sana akamanya batebanga abagirango iri umuzungu najetega akamanya batebanga abagirango mbasometi naende mbabwati muntu urabagambere akamanya kwa ubugirango konyegambera ekera ubugirango konyegambera umugambi ose itoga iga Sakaria Ngwenyi kidivision mbora mwe nga ibere kiarengi bundusi ga kuru Southern division bosongo teri yaye division yega iga sago chache kogamba bugirango Northern division Nyandusi igo ogambe yaye na ndo chakogamba na bugirango ga eyere ya Northern division ose moncha bono umugambi uyo ito bakamanya kuru oro bakagamba umugambi Chibu Sakaria Ngwenyi kirera bakamanya kogamba bono nabagirango akamanya gotebana tata raba ni mutaruki buno somete iga ya igesungu kwana kugiraba nininge kwana inki mutabera umugambi bori disinga onye nabo Riorio incho mugetutu twateranete nende ndo yomino Riori mbagambere kubwa Musa akoru Southern division aje kogamba ruguruga ngakibona togokora getandawiri tega rusi etaraje bwatareti bugetutu na bugirango kayarenga riondemo ikamanya kuruoro rekaruswa soba sagini ikamanya kuruoro rekaruswa ekero ya ruswa Musa erengo chakare Musa omuntu ringe kamwari bagomanya gasoka korwoye ngina Simeon Nyajaye
Inasimo nyacha. Tinkumanya gentomo inasimo ni nyacha igaringe gukunoro bere kumanya komotebi ngabono yende sabali omugaka lakini eri Musa kembire bugirango ruguru umongina agete gukunoro bere rokanga koro ke saini yobuya yesabali engiya akamatari apana inkabwate sabali inkabwato mukutano igari barasa nyama ya gwikangende akarua rorenda akamumugaka yagende injiringi akamwereria nyimbo abagambi bari bakare into aba barera tutarikoera enyimbo kuru mugambi umongina nero okoereria nyimbo yagera kwagende sabari ngikera abangina mbabwate bisyo wono muso etire gaiga manga negari yaye morisi takamanyetina etaraja ne karusiri na ende taraje yigire se kona iguru tokonyerora kombali akamanya kurua orora kagendie gari ye na bwato musigari ochaga kurero igase itoga igumugisango uri kurukunyamage basi bono akamanya kumweri riba ugwike kona gari ya pupu okoburoje abagirango nawo bari ne chinkuba mune gitobwate na matimo mbamwageti barawa kamurigeri riyoka okoma batana rende ngate monyoka tebi bwana igondisi inga sinia uguriruche basi bona abantu bakamonyoka gukinyamira bawo gikurangera dio abantu bakamonyoka gukisi gukikurangera disi abantu abo bagaika ekero bajuika bakurireria ari ya roche gabo na ari gari morisi ya yime bono bakamanya kururo disi okorengera na disi na dio amo na sakaria ngwini nerere ndo cyageta manganaye abantu aba nguita bari ngumugambi uyo katwa karunyamira twakarubosungu kimbaka muitire raba ni mutaruki akamanya ko kwane gesonge getindi mono akuburi disi na dio nyamira igo turiki division ni bere gusi kire division ne kabate kiro kese ni kiaye na bagambi baye buna na nota ni division ebwate bogetutu na noti mugirango ngaki omugambi yao kora arwe southern division aje gotugambira northern division onya liori nabo ntuntu gwati mugambi oratugambira omugitu tusinyainera na ende nera tukunywomerana turi gukia manyinga ya mabacu korba ituna babo barabamo kemanyinga liorio tigumugambi yobogitu atugambira disi akamanya kuburia sakaria ngweni omumuroria orio kwana kurumumbwali ono mugirango no mugirango raba ni mutaruki akamanya kurusia babiyae eria disi akamubekera akamutebinga aye nayo mugambi gochakera rero kogenderera no mugambi oyo mbuya mono mutako mugambi one igo muko murusiroche erinde agenda chikogamba nyali bali igo gaiga umuntu kogamba gaiga raba ni mutaruki amakanaga kunwa uleroche na muso uleroche amoneka ya indi terelianse na bana terelianse muchanga tokoli monto indi bagakira musajanusyo kwa eri kagenda nyaliwali na baro bagatigara bogirango lakini umubango uyo obogengino ugango bwarenge obwajibu sakaria angweni wono sakaria angweni hingi toko bakanyora mbabwa atintu baramo ekera mugwenere bakamomo umuria kalioye okorukwa rutu umungina bakamumunginoye bakamonyomeri umungino mugirango umwabura ngo kurubugirango rugoraiga bunyamatuta bakamo umungino renge kini kabisa igobone zawadi ba mwata seka ba mwata kana no mukungu ye ba mwata bakamanya kuruoro bagaterera umugambi sakaria ngwenyi sana kurubugirango goja se itoga kigari kikogenda ngora enyimbo ya sakaria nsoboru twekaraire nyangono nyimbo ya sakaria nsoboru twekaraire nyangono abantu bagatenga paka se itoga iga
sengera Ruto agaswa nyumba ekiagero mungino sakaria omanene igaringe kisi okumunyangi bono ogojigo kumugori ngasakaria waje kunyomumwa ekengwerero kogonka iganga muri no mosachuri agataya naye kwagotire mono ndagachobere uzungu amangana yakaera akanyoma ruturende akanyoma tani mangana kwatera bo muganga senjira bari mu rundi kigekero cyo mugusito ndo mutumo ko moketo kuransanga mangero yabara ikurwa sorgongo ruagusi tosuka omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebye Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebye umunchi munene wartorenda sentunde ya kabere kyato gusangana yigoro yoburayi bayorongo rwagusi kwegure bono buna ngwenyi bono maiga yo korobeli miya iri bona nsemo ya division ya North Kanyaru mugambi rabani na kiasa so mugambi bwaye tuchikumana kia koleto mugambi bwaye pendo na kagu muswaje mukurutu ingoro ko ndwanzi amaro ne jibu sakaria ngwe sakaria ndwanzi akajara ko mama nyabona ya turiko nyumbulire bamugore nabari Moraria enga kiemo na irete form achikombekere kiara sakaria ngwe iga akoleto bugambi bwaye 1983 amoire ile form nyumba mwaye akamuri yango sibolegende igera ga bwata muri mwaye yo kaita gamatebya ayo mugambi nje naye uzibagendeke agatebika rugaya gende rutu akwere ngoli aganze rutu yo aganda nere gari kubege ngoli grandi ero ngoli grandi abe gukora matukata tubosane akambegere ngoli go gisande gicire nkanyenywa rutu akaire form elia mugambi agachiko onseneri no mugambi olengi bw'abantu omuntu bw'abantu ndagira nyari kubura mubogambi na ndari ko goseri nabarenge igo na ndenge ndukyo kumya omugambi sakaria angwenyo yukirera nero oremete nabantu bamange getiki amanga namakombe agarangeria abanyari bari no chikoso cyareko kobera manga moga oborai che ngora kwa na bagambi boss kudia busi kitara ni tuwasa musanya ndusi umunyari bari ayande ya mugambi ugambe imyaka mingi sana musa nyandusi na nyachayembo katika wabwata nyachayeno umwana wae ya sana na musa umuntu wae yarengo kubusuri busuri nere ngene nyachaye bono nyachaye nyari bari ngogamba umugambi kwa matayo ratemo mugasi urambogwasi asonyigo machoge uhambo machoge naba ni mutaru kyo gamba no tumubiranga ipremo kyo gamba sa tumubiranga kirera boga na ro mini oyo abana oyitua kwa excuse me ya kugamba betutu umugambi wa umadikanete na ngurengo umyama na baba te bamanya na bolo na ibo bya bwa kabisa kirera abantu bako matogira kini bana ko matogira na baba matogira na amanyige bono kwa manya nengi akora bono na bala ya bonchai kuna Andrea Mukayo na rodingo mugambi bonchai no nyandusi story kanya mugata ya nyandusi muga koyobara antelina ntoto bate bona nyandusi olia kite akagenda akasabea hofu
na ndusha gatenera SMU for 6 months lakini tu iwetina ya chite ko amaro tari ofu achieto wao no mwago yokebe kiboronge no ngoro kiri ekigara mangana akarongo chache mangana kwanire na nyege ndi ko bwege tap bona na bubale ngaba ndwaito na abone karunya ndushia aige ko bagambu aye akabasini na ro ngo mwana kusi nere ba kwanire na bwata sesi akwera kesi queen omwachiri boti igo nasikire abantu madeni mabayo karasuna abantu twikara stay watatu na boto ko choro mwana ngaki none ko amafe na yo kututenenera usinyane ko roma nene na yabano na yo mugambi tura na yo kututenene saba kamera bombo bwate kao kyamo na go chora bano ba chora ni mbai bwana usimingi ya rengi na ndio omo arengi kakiyo lakini sikicho tidia ngora tidia ngora lakini jwe wano soka karo kombe ali kale na bono ubo hambi ubo kale bwa bata masikani amanene ubo kale bwa bata machiko niba bwate nyonyi culture yite ko ntu bwate bote kola written culture na ne ro ya likiri lakini machika hiyo yale ndiko bwate abana bao kina bono toto tutabatere tiekene moko hero sinya kenyo tozi kubate y'uburumu yo moko hero sinya uburumu abona mani yo no tubena tuna baba tubaterie kena ingikeri ngikiareke kubwati maka no none ya karu karasana saibani okubateyo mwana omusi amenetega obugambi bwa yamubya no bugambi ndibwasa bali ngo wanelwa no buyabole yobono musanga dusia karaje ko swabona yali wali asoire nera akabeka basabuchima akabeka umuntu kumaraliyo mu mubera abaro tututre akabeka maraliyo atenenera abamubera yali mu mubera na abasisa nabamba bomanga akabeka umuntu kujebimye umutundo atenenera abatundo nabakimoto mbali ko mu mutundo n'umukomoto na bwa hapo lakini ukimoto oyo ekerwas oyo gusera asali yali yitano gusera yali ekera asalia asali taracha umutunda gacha kaumia gaitwa na mamansi abasigisi bono ekintu keko gato kumanyiro maene bakabeke ekintu keko tema utonda gusera akordo utondu ya tikizo tikiko chikanya mara mau kama tonaba no gusera akordo utondu ya ti uyo rero mau agakorera utunduria ati kinso kichego kikanya bara mu abantu nanga niba basikisi ko bino kibali oyo usero tangani nera abantu baya akanyuka kaya bwadere nikariye abantu bazo kungusembane na bana baya abantu agatanga akaziro akasabye taracha bali bawo chiwote bakatomera babo abasikisi bakabaitera akabaita amabana baksinya majiriki ati karanza kinso so kiracha kikaragira kikatira mauga na mauga abantu nanga bona mawo yebuga n'imikingo na mawo y'abantu bona ngo gusera ne mahotondo bona yibona se ito gabo umutondo na no mukimoto agerage to gutwa aho rieta ore ngo ko gusera akano ko kimoto abana ndara sa ko waga mo basa aje ko karachi baba ngenda ko mutu baki ngako tarisa Oyo muko nyakumuri ali gacheche tawo. Ali kosongo wero kaje. Akwandazia yo wero kaje. agatejiwe yeka Igot mo wa mutu ni bali ko ngomera bona bandera arasa noyo umunyamasicho yako arenge ko gambira abanyamasicho amuyo aba muryango na moda chingo bayi umuntu ndo bara ko kumisuma isure n'umunyakoni kugambira abanyakoni abageka no goto kanya mu nyubo buje ariko umuntu ko se kiongere ukugambira abakona ababunya na babuche abakona n'ababunya akacha mata akabeka umuntu ko twachora mu bitu musoka agambe abantu amata konsiya mu bono akabeka mu bega n'umuntu ndo komakonya ku mizerende uko kubizo nyongende ukabona nero makonyo ye bono musabanya yaliwa bono ya ajeko abagambite mugaka nero what is story kapsa yaba nandere bujyakegimo asinare ngari kwantu tingero batene ki igo yarenga bogitutu ase kirera ari kugamba ntwabwate abakonyi bahe mbale ngokwe twabwate mwabugongo
na nderende no gabwa korwa mwagijana mata kor lakini bogetutu twabwate mwabonko tugatwara mugeto tugatwara mwabusire tukagenda mwamanwa tugakorera mwamusioma kira sega chinyombe cyo gwete chine chinyomba na gastore mugeto etule timba begete sibare ko kugambira ebintu bunaga omubondo sumwako yongwebu naerera igoro yomubondo ndwabwate etule jororo sengera mwabusire no yabwate ogende sabari saba sikari bale goja bape mama sasi yabo elimwa mwamanu ekare chinyombe chichonsi seboge tutu inji abwate turatebe n'abasabu chibare gokonya omugambi uri kurukirera naboge tutu njarenge na etware gochora abagambi chinse mochindi jeusi abantu bari gochora turoji na mutaruki abantu bamujorete agachorwa lakini gano roreri tware kubwati boge tutu abagambi bari ngororo kurusoga oje onsongo narengo oje kirera bonzi n'inyumbeye nabumwa bijana abagambi bari twacha gutwara paka kabona uno twakire gatwanyora ndaba n'abagambi bo muri abacha ko babajumbe abachumba batangani ngono batena mwate tongera abo nataka kumenya ndeke singa muri zerekeneke aringa bagambi abakuru mbagwate bote kuri council elders abaseni babo mugambi tailura gambe anyaka kutwara abaseni kutwara abaseni ekero kama chakwa beire kutwara mutogote ngaki yotokogenda gatweteka wikote yuko nyo ngote bila bono gai ndike kiabe nga kitokora kidale kwa kora lakini bono kiabe kitu twese nga kitokora kwa baba se kinya bantu babo bamwate baseni babwate muria bakubeka abantu bali batake jirensa baba ngaina na ndo baba ngo yasemi mama achukua mengayo hotebi kumusiri yagwa wono kama kitubwa tibose mikena kiki wono busie karcha yumo busie ansire abara bakora umora yumo tuma sikanikia wa mota wa kwigiranya tabwene tibosoka isiko asame ne mucho ba isiko ga kwa na mangana emutendeka bata yani mukia yani tabu kutia sana ama mwana yani ne kora hambuka kibunde kya magaka akwera utia ule tayo kusoka bachi kwangu wale gawa kwangu tuleta manyeti yo bako nyora babu ile yo le kia kia ni bako ni kia na mbaso kiboni kubya iramo bero ya chakire abantu baito achama tubaleta kono tukwate ntwa bae ina bantu bale omugambi oyo korugoro gaiga angweni oiru musubati bachirega rutu oiru rutu kuruga kuno mugambi wena kibwagenderete bogambi bwagendera buya mono ekereri bona ko gurutu konyora tarakuma isano nemo neri yokome yegesicho wono bogambi bwari ngubuya na bwata basabu kiuna wono twatebire nga mwabosire mugeto mwabunko arabu tokogenda gukimate twanyora mwabicyana mbabwate twagenda gukibogusero moso cyaharia ogitutu indima abasabu kibumbare ngo nande barenge koigwera mono ikiagera igiakwani igako bari bagabakwana pi umanya gutene note banyagitote baiga mugambi gite umwabosiro te baiga uyu mwabundusi ote baiga uyu ote baiga amangana ya twanyankiranire umugambi twakorere ndoki twayankiranire bazinde bakoraga ndoki bagenda none mbono chete gukumechi sano nemo seita na ende tata mokukurukueta oeto uyo omurumbe baiseke mbaringe mwabo babyari to murabuka agati gokurura abaseke gabwa tuboira okoirwase kibusakaria angwenyi no mugambi okorukwa omwasisa ndikibo korukwa sekia mumanyi oeta naye wakurire to moise koyo pami ntonga kinje kango karanyuma mbwati ngombe otu abyare twe
dirikare nyo mwisikete mino to kunyuma tari mangana ya ngonoge ebisongo njira ga gusota beni somete ne ndo muiri gente kinge engombo kwa chiombo kuruguno beki ye na ende go kokorerwe nyangi igobonu okuna kokonyoma onyangi eliyo mugusi no kumubekire bitinge na ne karaba ngo tengo bokano eba kiaringe kwa kubune bundu ke karaba gonjoka otamenyera kiaki ile bachina lisomba lengo mondo ale ko lo kutwara chiombe lakini uro mwero mayo nkale ba sitana ba o tema o tikuruke liyo o taise bako muzia ngo dana mo china liso tana panyo yo wikaranza amoro serikisa kwati kwatu na baina na mo china liso tana panyo yo wikaranza amoro serikisa ku ati kwatu na baina abaina ni alama una batu kwa baina mo china liso wate boyo taise wate boyo taise bona tei mo sei onde tei mo ta ko serikisa ku o te kwatu na baina Erono mugambio ya so wenge no mugambio minto gamba buya sana inchiga iganyiboire mwaka 48 Sakaria chief akabiko bugambi mugaso ninche ngabya rubutuko baba mugisangio ochiburenge isoko byarwa no chimaguta mutu na ende nabagitutu barenge akamaya kurura kando ga Sakaria lakini ngoro kwande Sakaria lakini libuirete korwabo lakini tindiko litumia anda yonse nje mukaya ngoro ya sokoro yani aba jonto cyo gutwara una mutuka kunya bocha kososia twakorera bagambi byo gutwara bajumba batanga ni gusi kabisa tumatani kabisa sari mugitenda lechi ne mutanga ni gusi taibuke tutu yale gusi to gusi sari ero ndo kwa lechi ero mutanga basi wana 1963 karo kiacha bora mabanya ya situ nyama ya so bona bande baba so watise mochini tabanya abana watu wasoma kama sengera bora ndo mutanga kabisa sasa ni wewe 1926 no manga kwa 1926 watu ndio wale kama na komentaga abugo sagini oyo na ringo mungaini sana igo to kuigwa tari tu amoroche asengera isendemo iga ringi komobereka nigetamba na ende ni nyanga ko gende paka sengera primary nda mwanjirite kubwate kana ringi extraordinary clever bono akamanya kurura na chiete nyabururu ya ringi boarding ya murenga kiyo nene mukathiri kiorenge akaruora agasomororo agaita akagenda mangu high school na ende agachaka bumwarimu umugaka musanyandusi na mwanjete sana musubati umwabo sagini nere mukanya chai kabisa umungino marita wono sagini gago somia amasago nyandusi gale korenta abantu bari ari kuibara abangaini baja kumusomya bari mu abangaini wono sagini ochi chomo somya oru umwake kwa amatenga wama obugama ogo sokindu mingi ya sana sini aye bono ogo sokindu ona kumweresa wona abandi bari ochi gosomya Musa oma wata ya nyamage nteke boko utamanye tigo chana mubeke inse kwa kiete gosomya na ndo gwitu boko ngatuma tigo so nuyo gosomya tari mwalimu ne rubwene te gosomya mwalimu hokwa lakini sagini ere ta kirino ne rituko elimo aso wenge sagini iga umugako kurukwa Chomo Kenyatta banyora tenere kara masago Musa agatebia sagini injuta tonyuweru buna oya ukwana gesongo na botingo keiguya na geswali tinko igubu lakini Kenyatta achireteri ngani rimo liokana ki ngombwate simure torente obugambi mu Afrika bagaita bano elio ya ringe 19
59 umugako yo Sagini na gwategari akamanya kurua ororo fax wagon akabika Kenyatta akabika makara iguru igoma uma one kyagete akamanya kurua ororo akamuira paka Kiambu ekera ire niro guikaga iga Kenyatta gwati managing mama lakini konyora usponsire Sagini uchia Harvard University in USA omatebiruna alinga wendo na ndase njalingo mu Catholic akagenda over easy Sagini naendo iranire kurungumbu Kenyatta nari in detention Kenyatta iga etwe ebisibo egesibe kemo miaka 7 in prison okora miaka 7 ebitango restrictions thereafter wono ekero Sagini akurungumbu agocha Kenyatta nere nalias boiro nalibako genda second Lancaster House first Lancaster House Jaramogi Oginga Odinga igatebete ntori kwegwa uhuru until and when Kenyatta is released from detention Kenyatta akamenya gusiburu wana bakamenya kurua roba kali omuntunga omunte speaker hurituku iruguchugutura spokesman Lancaster House conference ya kabere nimo abamura bagatie managaiga babo Thomas Mboya naho bali Oginga naho bali James Kichuru naho bali Ronald Ngara naho bali kuri Mombasa those old politicians Masinde Muliro naho bali bono bagasoa bono kwana bakataka to mumuro yo ngoge so kiali na ne karo kinage so mete nage so mete lakini ekera chiete Lancaster House conference tarige songo akwane to iga akwane tenga it is high time we got independence we are learned we are able economically socially to govern ourselves because of Nyamukirimbiration and Ngongorelation we cannot achieve that because of you are Ngongorelation and Nyamukirimbiration we cannot achieve independence you are Ngongorelation and Nyamukirimbiration. We are not able to achieve independence economically, socially as we want. Oh no, bali kaya, bali kaya, ayamagega. Well, where do we find this? You have to understand Mwabogongonization. Say, Mwabogongonization. Where did you go to school? Machitus and Harvard State Universities in USA. Queen Elizabeth akamanyagatebana when I'm coming to Kenya korachi se ni chichirire umumuro nera toje wikaransa comment again ogware zongongo yo but the actual thing is she never understood what he was saying. He was only confusing them over the point area tagete batekini banyirikayo bali kakini agemaite na kiasa ometa Ngongorelation Nyamukirimbiration and the like So when our second Lancaster House came from abroad, igo bakorete Sagini ese Oginga Odinga gaseka bakeri answer gasoka lyonse bamuramba yarire but you are another one. So in fact that is how we got independence. Sagini was very bright. Lakini let me saying anaende ikoteri kuiwa I haven't seen Sagini's son igiseruti adota nkororo lelo lakini
ingoteri kuigwa nawere igo muntu munga ingoteri kuigwa chiza chinyinge ndori gichinga gitoga mbere gero yobura yo gwese na ngoro tino buya buri bwakare turanyara mangana ayo ya mukimbrezation buno ndate bete igo wanda sagire songa ko mukalike gusera kiaba agasikwa lakini there abutwari nge bateba eso bugambye ubwo bukuru bona struggle for independence not mugirango twabwato muntu kuri cyoni kebaso cyoni kebaso assembly Kisumu bonjari umuntu nari ngo Johnson Kiragori assembly Kisumu iga abogetutu ntu abwate Thomas Yogechi ochakobe bisi abuna buba igorete eso bogambi bwari kino assembly tikatobwatira wasasi ngechinsa ndobone ngekansanga mange bye bye omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero unabale mangaye Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigata seni Kiandizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya wateba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage nyigore linde ndia matukonsi nomona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorisi onyago kuranderio omuntu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana 33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Ndizi TV yetengia wansu wo mugusi Ndizi TV